EMpumalanga kulindeleke ugxalathelwano lwezithuthi kuhola wendlela ohlawulelwayo N4. Inyoba ebivulelwe ukukwazi, uphuma, ungena kumaphondo izakuphelelwa ezinzulwini zobusuku. Lo mgaqo newohlula iphondo laseMpumalanga nephondo laseGauteng uphithizela izithuthi nanjengoko ivalwe ezinzulwini zobusuku banamhlanje. Inyoba yokuhambela kwamanye amaphondo abo ke basendleleni bayahlolwa bexilongwe intsholongwane yecorona. Ukuvulwa kwale nyoba ke kwabavuyisa ke abo baye bazibona bevaleleke kumanye amaphondo. Ndivuye kakhulu ukubuyela ekhaya oko ndivaleleke apha eSoweto. Today is the last day and I miss home since I stuck here, so I gonna go home. Susela oko eli lifikelele ku level 4 we lockdown lenyukile inani lezithuthi ezindleleni kuhola wendlela N4. Inkampani ejongene nemigaqo ehlawulelwayo ithe ilindele inani lezithuthi ezizakongezeleka ngokuhlanje. Track can confirm that traffic has increased substantially this week in comparison to last week. Mashado and Nkomazi plazas are two of the plazas which have shown a major increase in traffic. Mashado yesterday actually reported a higher traffic count that went through the plazas in comparison to the same day last year. So definitely things are back on track on the N4 toll route. Class 1 vehicles, we're still seeing a bit of a decline in terms of them going through our plazas, and that is obviously because a lot of people are still at home and working from home. But in comparison to last week, there's also been an increase in Class 1 vehicles. Abaqhubi babongoza ekubeni baqhube ngononophelo.